15 August 2023 ko ASDC a constitution ateng pen conference padolo Hamren along. Laso Hamren district aphan. Laso conference ahut pensi a president secretary setame chingvai pamelo, lapen constitution aron pensi dolo, conference ta dolo. Halaso ahut penang an armu kachetong ta do. Halaso kachetong pensi district committee akimi seng ponthulo lapen ingtang kring seng ponlo. Setame kopi tong Central Committee atum kamatha, kachomatha lone 27 March achiklo 2025, thang alam alun avepin pen, thang abirta avepin pen, pre-existing a president secretary atum aphan pachinine pin pen puthot laso district committee aphan phridaksi 27 March arni aro akaprek a committee seng thudetlo. Lasi labangke constitution aron kali, lake Central Committee pen jitu keklem pon, lake kechokche thektiklo, lake ASDC kapangtangji aron kalilo, lake ASDC aphan kapaphukji, lapen ASDC aphan kapavedetji, anti ASDC, anti party a step si dengronglo. Laso apotsi nelitum West Karbi Anglong ASDC a leaders atum an tame ning oilo, lapen laso step kedengdet apot nelitum pini amei pen strongly condemn ponlo, lapen lake chokche pusi nelitum jong ponlo. Lasi kadokave party angbong kachetonte kachi-e do pusitame debate discussion do pensi, constitution aron ateng pensi puthot alangtum klem pon asonte alanglitum mesenji lapen kadokave atum ta aning arongji apotlo. Mate kadokave ta chedon sar pen arpu kimi mate committee kimi le sengthu pusitame chok, labangke nelitum pen kipudunji thang aron ave. Sitame nonke inut banghini atum ladak ASDC ke amethang humpurti pu asonsi Johnson Bey abang mathadetlo tahai. Laso kamathade apotsi halatum non abangke conference kadokave meeting padode pin pensi a president secretary aphan appointment lasonsi nangpilo. Lasi lasonlo pulote laso party ke aphrang kedam oji ta kalilo, lapen kangtang oji ta kalilo. Lasi nangji pulote nelitum ahin pen jongsi Central Committee atum puthot alangtum lahei aputhak chi-regret kre, lapen alanglitum aphan nelitum ahin pen kademand penang a-point do. Je PR, VR aputhak kachesong, la High Power Committee pen alanglitum chi-withdraw nangji, atheke pini Council pen mate High Power Committee pen thangta klemkledetlo. Laso apotsi nelitum chi-withdraw nangji pu demand lo latum aphan. Lapen non APHLC NGO pen sitame nanglitum chi-withdraw nangji pusi nelitum ke demand ponlo. Lapen Central Committee ake-ong atum ke anti party lapen anti ASDC asonsi latum klembom, amethang ale tangka poisa aphansi klembom. Lasi halahei a-leaders atum aphan sitame puthot alanglitum aphan arpu pen pasu nangji pusi nelitum ke pini laso amei pen phaponlo. Jongsi la nelitum kipu ateng pen alanglitum chematha pen Central Committee ta puthot mayor reshuffle do, lapen PR VR aputhak ta High Power Committee pen ta chi-withdraw, lapen APHLC NGO pen ta alanglitum chi-withdraw thek, lapen BJP a-party pen day to day laso close touch alanglitum amena ale aphan laso choklem pon, laso apot ta alanglitum chi-distance thek lapen puthot chi-rectify thek pulote nelitum alanglitum aphan, alanglitum pen klem rappetji mate nelitum thangta alanglitum aphan mate kakhindeji kipudamji thangta ave. Seta jongsi non ateng jongsi alanglitum chingomdem lapen kamathapon thangta ave pulote, kenangji pulote nelitum ansose ASDC kepangtangji aphan ke convention pen sitame nelitum phapon nangkokpo. ASDC angbong non madak dosar angbong ke neli senior most lo. 1986, 17 arni pen chenglok ke pini an lo, ningkan 40 dotanglo. Lapen ASDC ahut isi abangke Karbi Anglong Council arat apharman aphan chetopak pen penang akam klemlo. Hemprek le longlelang pusita ajahak akam an ke kechunlo. Lasi hemprek kali pusita 1995 aningkan MOU chetok pen chesong nak ni an ke klemlo lapen kachesong Karbi Anglong NC kachesong a-history angbong ke lake isi kechun ason lo. Te puvoiphit seta 2000 aningkan pen lo ASDC lo North East amoi kachethangnei isi regional party a-force ajakong lo. Lapen ASDC aphan penang atum man pengpi seta 2000 aningkan pen ke ASDC asong kejalin apot abangphu atum angbongsi laso amethang methang amei ASDC kepikhuji apharman aphansi kam keklem ajok pini ke pirengjeng lo. Lapen arni ong ke lo laso ateng pulote ASDC ke kithiji ke. Lasi kecheng lahai kadokave ke non ketheklong thu abang ke postmortem pen kachini kethek thulong abang ke la kadokave ASDC ajakong kapebop kapevir asai anta akehai Johnson Bey non kedobom ASDC a-General Secretary lo, alangli pen ajoksi lason party abang kapevir asai lo keklem pusi kethekdamlong. Lasi kechengsi nangtum kadokave ta chini je ASDC pen election kehaidun atum aphan pusita CPIML aphan le kroikre pulote ASDC pensi ke expulsion. La neli first kepho abang lo. Neli 95 aningkan election chepatidunlo ASDC pen. Seta neli CPIML aphan kroikre pu ajok neliphansi expel lo. Kechengsi action lo. Laso adungthu abang ke ako ASDC angbong nangkethak thulelo. Lake ASDC U, ASDC P, lata Johnson pen ajok lo. Lapen laso angbong anta, laso aphi ta ako vang thulelang. ASDC J, lapen ASDC H puta Johnson pen ajok lo. Nangson wan ma batai ke ong nangchethak, la-ansi ASDC ajakong ke nangbom vang pen. Laso aphi ke HSDC pu dothulang. Laso angbong ke aji dingklui ASDC pu avelo. Puthot ako ASDC pu non kedobom pini pen ningkan 78 aphrang puthot ako ASDC pu pensi ako seng dolo, lake seng ta Johnson Bey pen ajok lo. Lasi Karbi Anglong la ASDC kejalin atum angbongsi kachepaheno pen ajok, halatum ta aphi ong ASDC aphan confidence ave ong lo. Nangtum kadokave ta chinilo, ihiru si Holiram aphan, Holiram helo kemenei amonit puta Johnson Bey si kipulo. Ako puthulo Holiram helo kahenonei amonit puta Johnson Bey si pulo. Ako Doctor Rongpi helo kemenei amonit puta rat aphan Johnson Bey si kipulo. Lapen Doctor Rongpi helo kahenonei amonit puta Johnson Bey si kipulo. Lasonsi thirengjeng vangbom vangbomlo, ajakong avebomlo, election nangrembomlo. Seta nelitum mathalang, Hemprek le long un-e pusita ASDC isi regional force kapangtangjin pen Karbi Anglong arat apharman aphan klempon nang pu laso ining kamatha pen nelitum ta Hemprek le longle pu pusita isi ajakong ke parjap unji pu ining kethe pensi dunbom dunbomlo. Seta pini ta thirengjeng angbong ako nelitum laso ajakong kaparjapji pu aphansi pini Johnson Bey hai abang ke puthot nelitum aphansi ASDC nangdodun nangji pu nelitum aphan ako nangkitur thulo. Lasi dak neli Bey asong aphan puji, ASDC jongsi nangdun nangne pulote ASDC ke alangli property kalidet. Nelitum a-property ta kali, lake rat property, rat pen keseng asong pinak nang. Lasi nangdun nangne pulote kedo bor-i akam ta ave, nelitum pekam do bor-ipo. Apa alanglitum la Hemprek nanghangne pa hangdedetpo. Muthe nelitum ta puji, Johnson Bey jongsi ASDC asong kejalin pen Hemprek vanthek pulote, ba vanji pulote, mepik alam lo. Nelitum chesong undelo, alangli pevan nang. Muthe mo Hemprek kevan ahut, Johnson Bey Hemprek kevan ahut, nelitum la dun long dechoklo. Hini abang lahelo, laso ASDC pen jongsi pine council kachariji, sorkar kachari dun long ajakong do pulote mepik alam lo. Alang pachari nang. Laso ajakong do-i ma ave ma, lake rat si ingsaipo, lapen ke-ongdung arat ke pini chinitanglo. Johnson Bey koson amonit ma pute. Lasi laso alangli pen kejalin a-party along ke rat atum kacherap kachetudunji ke aphi-ong ave-ongpo lalo. Isi abang ke ningduk alam lahelo, mo pen ta pulo, election mate conference pen kanghoi a-committee aphansi thangnat parjujepin alam kevepin pen Johnson Bey aning hang pen iphukdak lake party aron kalipinlo. Lake alangli kamatha leledetlo ajoksi lason akam keklem pusi neli matha. Ba komatnesi bidi langno kepi pensi alangli matha thekthe pusi klemdetlo bon pusi neli matha. Seta apor dolang jongsi ahok ahak laso ASDC kaparjapji pulote alangli mathathu kirla pen laso kadokave a-leaders atum nangkepangrum asai abang ke klem nangji pusi neli pini amei pen ta neli alangliphan ta request lo, choningri lo. Lapen hini alam ke lahelo, Kedamtang ningkan isi hini angbong, mo pen ta pulo ASDC District Committee keparjap pen East kali pu seta West Karbi Anglong ke penang an District Committee ahin pen sai kedengpon dolo, rat a-confidence aphan. Bicharam longle phelang amo punon, border amo punon, East Karbi Anglong ke ahin ke ba Central Committee pen ta lason salajong program dengde seta, halaso ahut Sarsing Engleng President anghoi pen jok penang kam klemlo, rat atum ta penang confidence longlo lapen mesenlo pu nangkepu atum do-tanglo. Seta non kethek thulong abang ke laso Sarsing Engleng aphansi anti party activities pu pen ajok alangliphan AGS arpu pen pisun tuklo, District Committee a President pen ta pavelo, aparata expulsion pusi pini ke paklang dela lake ningduk alam, lake kechokche pin alam lo, lake party kapivir alam pusi neli pini laso press conference along ta alangliphan neli puji ninghang. Muthe alangliphan ekoi ke lahelo, isi abang ke, alangliphan anti party activities akam keklem pusi alangliphan kejong ta. Lasi isi hini kethom alam neli dak pudetpo, dak pini laso show cause notice vanve tema. Laso show cause notice along ipi ke lahailo, isi ke Central Committee pen dharna program do nangji pulo. Amat api ke pine karon pen ajok Central Committee pen ASDC candidate Sikari Kathar aphan parjap dunlo. Laso Sikari Kathar aphan pavidotdetpo, poisa le nangpinot puke alangli personal si Tuliram Ronghang along, alangli CM along kedam si kachingvai ta. Pulo tangte alangli lake Central Committee le kachingvai ta kali, President pen le kachingvai ta kali, alangli jongjung tangka maha aphan kachingvai dam, jok kachiningde pin pen tangka maha pen je party a candidate pa-withdraw-po pu kachingvai dam komat authority lo. Apotsi alangli si lake anti party activities lo. Third abang neli puji ninghang non het lang. Kedamtang MP election ahut lake BJP atum atangka maha pensi election kethur. La kadokave chini phrong lo. La hini alam ta kedamtang President lo, Chandrakanta Terang amethang masi chikubir lo. Delhi kedam ahut ahok lo. Netum CM atum si netum nang sponsor si netum Delhi kedam alam puke alangli methang chikubir lo, neli pu alam kali lake. Lapen kedamtang MP election ahut ta alangli methang masi chikubir lo, ahok lo. Netum Dispur kedam ke chingvai dam lo. Seta 60 lakhs nangpi pulo, netum 60 adim ke 80 lakhs nangrap runi pusi netum kipu pu. Pulote la alang anti party activities kali pulote kopilo ante la. Rat kadokave aphan kachingvai sar, confidence bele keklem akam ta kali de. Lasi alangli ke laso ateng pulote ASDC keklem ke moral rights avelo. La chi-o nangpo. La aparata non kethek thulong abang ke itum kedamtang hini kethom election par-etlo, NC election batai tinta ASDC Central Committee ajahak abangphu atumsi ruling party a force si election campaign dam. Te alanglitum anti party activities kali ma, pine pulo abang alanglitum aphan. La aparata pu East Karbi Anglong along ta MDC election ahut ta ASDC amethang a candidate dokok aphi ta BJP a candidate si hai nangji pusi penang an Central Committee atum ke BJP a force si kam klem un rong. Pulo tangte lake anti party kali lang ma. Lasi nelitum la an jirding ta la an chinidet angbong ta nelitum alam alum pave. Seta nelitum kamatha abang ke to jong hele pusita ako pine pine akam na chingrumji mane pu kamatha pen ajoksi nelitum dodunbom, dodunbom lasi. East alam badet si nelitum West Karbi Anglong kachingrumji, kachingri apharman aphansi nelitum ke public a confidence kelongji aphansi lahai akam klempon. Seta lahai akam ta pini keklem nangne pusi nelitum aphan nangtum ke thekthe pusi nelitum nang akoi kevan. Lasi pini arni an ke theklong rin tilo kadokave ta nelitum kipu alam kali. Ya alangli election ahut pusita BJP atum alongsi call recording do-etlo. Poisa kehang pen poisa kevan alam an. CM ke methang masi election campaign masi lake rat along masi lake bang audio parjudetlo. Laso apotsi kedamtang MP election ahut ko-an ma election kelong nangji abang ke rat atum ke ASDC aphan kipedetlo. Athe abang ke rat ke chinidetlo ke ASDC mane BJP, BJP mane ASDC pu alam le roklo. Apotsi ASDC aphan ajahak sympathy do atum ta aphi ke Jotson Bey aphan kipedetlo mate ASDC aphan kipedetlo. Lasi lapuson PO PO vangbompo ASDC kiki atovar si nanglelo. Lasi alam kipu nangji do seta pini theklonglo ASDC Diphu Dochom ajahak atumsi CEM along ke adap arni kangsam ke latum kedam-etlo. Lake neli kipu alam kali lake. Kadokave atum ta chinipetlo. BJP ruling party atum mate ASDC le bang 16 atum si kedam chimit me pinam tinglo. Apotsi pini ke sit-in program le klemji pu seta non ke BJP akerap ave te party program si klem kete. Lasi ultimately abang ke formal declaration kali pu seta BJP backed by ASDC pinak. Lasi nelitum lason akam abang ari-e, lason keklem nangne. Ahoklo tangka maha poisa jok ari. Seta isi regional force kaparjap nangke Karbi Anglong ason ason adim aphan kenangsot. Labangso si pini ta puthot nelitum puji. Alanglitum si klem nangne pulote klem un-edetlo. Seta nelitum ta puthot government kechokche apharman ke rat apharman aphan nelitum ta jong nangkok, puji nangkok, chesong nangkok, ipot nelitum ta puthot ajahak aparty ke ako akimi kali pu seta kopine sondak asong ke kaparjap pen rat apharman aphan keklemdunji aphan ke nelitum ta lake arpu do pusi nelitum kamatha. Lasi ake-ong alam ke neli pudamdetlo, lapen pini ke theklonglo je Karbi Anglong arat aphan government ahin pen penang an keklem kechokche ason do pu seta ASDC Jotson Bey pen ahin pen kejalin pen ahin pen ke lam ethe pen ji pini kado rat theklong tonglo. Lasi pini ta nelitum laso press meet aphan puji ninghang non het jong la Ambani atum aphan longle kepegi, bap akheti keklem pen longle kepegi pu alam ilitum pini amei pen ta nelitum la chedon thekthe. Lapen ke India angbong keplang ngai amonit atum aphan si ako peplang thule thot nangji puke la nelitum chedon asap chedon thekthe. Alamthe abang ke ilitum longle phelang ahin ke batai pharo batai suri matha pensi klem nangji, atheke longle kephong le pitanglo pulote lake kevir la Hemphu abang si mandet. Pini Karbi Anglong kadokave longle a-area 10,050 square kilometer do, ladak lakh kep armu do pulote lakh isi pensi 1000 square kilometer vel kachetang. Pulote another ako ningkan kep aphi pulote ako pharo pho pho vet po chetangpo. Lason ningkan phlikep phokep lote alongle masi avedet. Lasi non ta laso kadokave kipi tang ba kipi pu alongle ke space kedo alongle ke forest land lock si 4550.33 square kilometer ke forest land do. Agriculture land ke la 5000 ne pini ansi dochotlo, space land ke avedetlo. Pulo tangte la para ta Ambani aphan ason thakthak penang a-company aphan non long akejoi pen pi-etlo. Se Karbi Langpi ilitum power project aphan akejoi kerapdun 4999 bighas alongle 21 lakhs pen ne akejoi pidet. Kai isi aphan pidet lasi miyadi patta si sudet ke. Dak itum kelong un ta ave. Rat aphan kopine kerap ta itum theklongle. Current pen poisa pen pune itum longdunde. Pini arni ta Hemphu pini ban mandetlo. Pulote longle ke konbomlo. Lason sa Mintreng la 233 bighas, 21,000 pen masi jordet pidetlo. Dak rat atum than kelongdun ave. Thora thak Kopili non Lower Kopili along 1400 bighas alongle 1 crore 50 lakhs pen ne pine si pidetlo. Sona thak Longhit along 6 megawatt apharman aphan ta lasonsi thang kelongdun avepin, rat aphan kipi avepin si son cheraidetlo. Lapen non Lower Borpani along ta, Keteng along ta lason athaksi pidetlo. Pulo tangte power project atum aphan loksi la-an suri suri alongle pidetlo pulote ahemphu ke bang pinakpo. Lasi dak laso along ta kelang nangke lapu helo. Je Karbi Anglong akejoi si kipi. Seta NC Hills along langdam nang, NC Hills along kipi abang akam ke isivetlo, longle kachejor angselo, NC Hills pen Karbi Anglong ta lasi council kesolai. Ta laso alongle jorbom jorbompo, nasi kejor alang muka thai ute pute ma aphansi kejor si council itum kesolai la. Revenue flow ave pulote council ke la ha kejut ke council masi itum Dispur thom nangkok. Lasi itum labang ke lang pakanei, rat apharman aphan ta a dignity pi pipe rengni rengle ta longle phelang alam. Lasi NC Hills abang ke longle jorlo jorlo seta dak ke premium ke enta chiri si alongle si lakh isi si settlement a fees ke kaprek lang. Pulo tangte Kopili asonson, Lower Kopili asonson 1400 sose a bighas alongle pidet pensi der kuti vet pulo tangte ko-an a kuti akejoi pensi pidetlo. Dak rat aphan thang ali kelongji ave, sakuri bakuri pine ta thangta ave, kachechak le jonghe jonghe pu seta pini itum theklonglo, Karbi Anglong rat apharman aphan government thang ahin ta pisi pide. Itum theklonglo, Diphu Medical College along ta 400 ne 500 sose a job do dak, sakuri bakuri kipi apharman. Dak ke local atum aphansi pipo pu seta, pini theklonglo ke local atum kachehang areng riso akamsi itum ke chechak nangrong. Lasi neli puji longle phelang ahin ke kachipivir akam ejong he seta itum matai pharo batai suri matha pensi keklem si ne. Lapen Karbi Anglong arat aphan confidence en munsi laso akam keklem nangji pusi. Lasi kaprek kaprek itum a production pen kelong ason nangke jor nang. Lahai ke kaprek alam lo. Seta itum kamatha nangji ke council kasuliji apharman a-flow kevangji apharman aphansi itum jasemet ke itum klem pon nangji. Lasi pini anta theklonglo je Karbi Anglong re Karbi atum pachingthurji aphan a-scheme ke nahok adeng ponpe. Non dak itum punang ladak ke nangli langtha, State Reserve Forest loksi 1962 bighas forest lake ekdom marat api atum aphan loksi kapangreng aphansi pilo. Dak Karbi a, ba Karbi atum achingthurji aphan laso apharman ke thang a-scheme deng ponpe. Ako la Tiger Reserve lahai ke pharo pharo a square kilometer si Teke kapangreng tangho, ingnar kapangreng tangho, kendu kapangreng tangho, bap katiki tangho, lahai aphansi klemchot. Seta pini arni ta lason scheme avelang, je mo non aphi Karbi arat atum aphan kapachingthurji aphan, ale kelongji aphan puke thang scheme ta pini arni ta kedeng pon thek tanglelang. Kachipivir saidela.